Егрытәи афымца станциа 120 метра адгьыл аҵаҟа иҟоуп. Абрантәи ауп ҳтәыла араионқәа зегьы алашара ахьынтә ироуа. Астанциа агәахьы улбар алшоит лифтла, мамзаргьы машьынала атуннель уҵасны. Арахь раԥхьаӡа акәны иааз гәыԥҩык адепутатцәа еихагылацыԥхьаӡа илбааны игәарҭеит астанциа аиҿкаашьа. Ари актәи сааироуп абрахь, егьыс ааигәа-сигәа нас уаанӡа иара занааҭс исымазгьы, аусура ахьызуаз егьиуаз абрахь ҳааилон, избахьан, аха абасҵәҟьа иара изаҟароу, иамчу, иалшо, ауаа русумҭақәа, абраҟагьы ижәдыруеит, абжьы ааигәа џьабаа ирымаз егьыз, хәыҷык иаԥхьақәаз егьыз, даара иџьшьаны сахәаԥшуеит избогьы зегьы. Машәырны иҟамлеит, абра нас хәыҷ-мыҷқәак хақәак роун, убри иаҳдырбарц убыс ҳааит, ҳахәаԥшит, иара аиҳабы, ҳара ҳфымца аиҳабы дҳацуп, нас иараагьы аус зуқәоз зегьы, ну, изысҳәо, ибашаны ҳмааӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳдырхәыцырц дырҩегь рҭахуп, абри ԥсыхәа шаҭатәу. СССР дуӡӡа аҳәынҭқарра аҩыза обиектқәа шьҭа аӡәы иргылоит ҳәагьы сгәы иаанагаӡом. Афымца станциа иамоуп аихагылақәа хԥа, урҭ зегьы амашьынатә зал ҳәа ирышьҭоуп. Атуннель уаныҵыслак, иаразнак ахԥатәи аихагылаҟны унеиуеит. Араҟа ишьақәыргылоуп амашьынақәа рколлекторқәа, иара убасгьы еиҿкаауп адиспетчертә ҭыԥ. Афымцатә шьқьаԥқәа реиҳаракгьы ахьыҟоу ахԥатәи аихагылаҟноуп. Аҵыхәтәантәи аихагылаҿы иҟоуп аӡырацәа зҭало атурбинатә ӡымҩангагақәа. Урҭ зегьы афымца амчхара ҟанаҵоит, 230 мегаватт амчра амоуп. Аброуп мчыбжьык аԥхьа амашәыр ахьыҟалазгьы, актәи аихагыла зегьы ӡыла иҭәын. Астанциа аусзуҩцәа аамҭа мгакәа ирылдыршеит аӡы егьырҭ аихагылақәа рахь имнеиртә аҟаҵара. Уи азы иадыркыр акәхеит адгьыл ақәыԥшылараҿы иҟоу агенератор. Причиной аварии после того, как была откачана вода с нижней части машинного зала, оказались в принципе не совсем верные инженерные решения при строительстве Ингургэса. То есть по нормативам как диаметр трубы, которая находится в водоводе пятого генератора, так и бетонирование этой системы было не совсем верным образом сделано. В связи с чем, естественно, под определённым давлением произошла непосредственно авария и прорвала эту воду. Это недостаточно серьёзная причина для того, чтобы останавливать станцию. И, естественно, по этому водоводу будут впоследствии проведены ремонтные работы. Иҳәатәуп, иҟалаз амашәыр иахҟьаны Аԥсны араионқәа хԥа алашара шрымамыз. Уажәы астанциа амаругақәа зегьы аусура иазыхиоуп. Иаанхеит афымца мчхара аԥызҵо, аӡы зҭало ихадоу атуннель ӡыла арҭәра. Уи аҟынтәи ауп атурбинатә ӡымҩангагақәа рахь аӡы шнеиуа. Мышқәак рышьҭахь уи аҭыԥ иқәҵахоит, нас абжьааԥнеиԥш аусура иалагоит Егрытәи афымца станциа. Аныҟәарақәа ззеиҿкааз жәлар реизара адепутатцәа анаҩс ихалоит афымца станциа аусбарҭахь. Абри ауада аҟынтәи ауп адгьыл аҵаҟа иҟоу астанциа агәы шеисуа ахьырбо. Анаҩс адепутатцәеи Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәеи мҩахыҵуеит иаарту аихшарҭатә станциахь. Это как раз тот случай, когда можно сказать, что лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать. Масштабы всех сооружений, которые мы сегодня наблюдали, поражают воображение. Я сегодня в первый раз нахожусь на Ингурской ГЭС, и ещё раз могу сказать, что я потрясён масштабами этого сооружения. Это, конечно, не может оставлять равнодушным никого, кто здесь впервые побывал. Ажәакала, адепутатцәа ирбаз ираҳаз агәахәара рнаҭеит, алшара ҳаур ҽазныкгьы хымԥада ҳаҭаауеит Егрытәи афымца станциа, рҳәон дара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.